Уӕ изӕр хорз, нӕ телекӕстӕ базонгӕут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Дарддӕры дыууӕварсон ахастытӕ Гаглойты Аланы кусӕгон балц Мӕскуымӕ. Ӕдас горӕт куыд бандӕвта программӕ фӕндаджы змӕлды уавӕрыл. Тырнындзинад Олимпион майдан рамбулынмӕ ӕвзонг спортсменкӕ Ӕлборты Алана ӕнтыстытӕ дзюдойӕ. Нӕ республикӕйы президент Гаглойты Алан кусӕгон балцы ис Мӕскуыйы. Нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕгӕн кусӕгон фембӕлд уыдзӕн Уӕрӕсейы Федерацийы президенты администрацийы къухдариуӕггӕнӕджы хӕдивӕг Дмитрий Козакимӕ. Президенты пресс-службӕйы куыд банысан кодтой, афтӕмӕй фембӕлды ныхас цӕудзӕн дыууӕварсон ахастытыл. Уыдон нымӕцы куыстмыздтӕ фӕфылдӕр кӕнын ӕмӕ министрадтӕ ӕмӕ ведомствоты кусджыты пенсийӕ сифтонг кӕныныл. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Фӕхуыздӕр автотранспорт скӕрыны ӕгъдау. Программӕ ӕдас горӕты ӕвӕццӕгӕй бандӕвдта нӕ горӕты фӕндаджы змӕлды уавӕрыл. Фӕлӕ банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ӕдасдзинады фӕткойтӕ бахъахъхъӕныны хъуыддаг бирӕбӕрцӕй баст у фистӕгӕй цӕуджытыл дӕр. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Ацӕугӕ аз ма баргӕ горӕты машинӕтӕ скъӕрыны ӕгъдау бӕрӕг фӕхуыздӕр. Ацы хъуыддагӕн ахъаз фӕцис паддзахадон программӕ Ӕдас горӕты хӕст кӕныны фӕлгӕтты республикӕйы территорийыл видеоцӕстдарды камерӕтӕ ӕвӕрд кӕй ӕрцыдысты, уый. Банысан кодтой паддзахадон автоинспекцийы. Фӕндагон змӕлды уагӕвӕрд халыны тыххӕй шофырты райдыдтой ивар кӕнын. Адӕм зонынц, кӕй нӕ хъӕуы фӕндагон фӕтк халын, уымӕн ӕмӕ уый тыххӕй жоб дӕттын хъӕуджын. Фӕлӕ иуӕй шофырты уӕддӕр нӕ уромы административон бӕрндзинадмӕ сӕр кӕнын дӕр. Фӕндагон-транспортон цауты статистикӕ баххӕст кӕнынц фистӕгӕй цӕуджытӕ дӕр, кӕцытӕ фехалынц фӕндагон змӕлды уагӕвӕрды нормӕтӕ. Фӕлӕ закъонмӕ гӕсгӕ уыдон административон бӕрндзинад нӕ хӕссынц. Фистӕгӕй цӕуджытӕ арӕх сӕ хъус не рдарынц светоформӕ дӕр ӕмӕ фӕндагӕн иннӕ фарсмӕ ахизынц сӕрхыл. Бирӕ рӕтты та фӕндаг фӕхизынц ахӕм бынӕтты, кӕм нӕй гӕнӕн, ӕмӕ афтӕмӕй сывзӕрын кӕнынц аварион ситуацитӕ. Аваритӕ арӕхдӕр ӕрцӕуынц бирӕ адӕм кӕм змӕлы, уӕд цӕуӕнгтыл. Ӕнамонд цаутӕ цы аххосӕй ӕрцӕуынц, уыдонӕй иу у, кӕм не мбӕлы, ахӕм бынаты фӕндагӕн иу фарсӕй иннӕмӕ ахизӕн, кӕцыйӕн ӕвдисӕн уыд нӕ исӕн къорд. Хицӕнӕй мӕ фӕнды бохалтын фистӕгӕй сӕуджытӕн. Бирӕ хатт вӕййы афтӕ ӕмӕ уыдоны хъусӕг ӕрсӕуын байдайы аваритӕ. Уый тыххӕй мӕ фӕнды бохатын, цӕмӕйдӕриддӕр уыдон дӕр хъахъхъӕной фӕндагон змӕлды фӕтк. Фӕндагы сӕрты ахизгӕйӕ кӕсой светофурмӕ. Бирӕ хатт вӕййы афтӕ, цъӕхӕсуызын байдайы машинӕты змӕлдӕн, мӕ фистӕгӕй цӕуджытӕ дӕр иуӕд райдайынц фӕндагӕн иннӕ фарс хизын. Мӕ цӕм афтӕ кӕсы бирӕтӕм, шофер хъуамӕ лӕууа ӕмӕ ауаза фистӕгӕй цӕуӕг, уый ранӕй рӕтты у. Алы ран нӕ вӕййы афтӕ. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ та радон хатт сидынц ӕмбӕстӕгтӕм, цӕмӕй фӕндӕгтыл уой лӕмбынӕгдӕр сӕ хъус дарой фӕндаджы змӕлды нысӕнттӕм ӕмӕ тӕссаг уавӕртӕ ма аразой куыд сӕхи, афтӕ фӕндаджы змӕлды иннӕ хайадисджыты цардӕн дӕр. Кокойты Анжела, Гасситы Арсен, Чехойты Альдина, Къудуты Лали, информацион рауагъд абон. Йӕ сӕйраг бӕллиц Олимпион майдан рамбулын. Не мбӕстаг ӕвзонг спортсменкӕ Ӕлборты Аланӕ ныридӕгӕн ис хорз ӕнтыстытӕ дзюдойӕ. Спортӕй ӕнтыстджынӕй архайӕны дарддӕр ма Ӕлборты Аланӕ ахуыр кӕны юристы дӕсниад райсыныл дӕр ӕмӕ йын мах дӕр зӕгъӕм ӕнтысты фӕндиӕгтӕ нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕимӕ. Ӕнудӕсаздзыд Ӕлборты Аланӕн йӕ цард тынг хицӕн кӕны йе мкъарӕнты цардӕй. Уымӕн йӕ график у ӕндыгъд, алы бон дӕр тренировкӕтӕ райсомӕй суанг изӕрмӕ. Ӕвзонг дзюдоисткӕйӕн ис бирӕ хорзӕхтӕ, фӕлӕ йӕ сӕйраг нысан у олимпион майдан рамбулын. Аланӕ йӕ арӕхстдзинад равдыста, спорты фӕндагыл куы слӕууыд, уымӕн йӕ фыццаг бонӕй. Дзюдойӕ спорты дӕсны ӕмгъуыдӕй раздӕр сӕххӕст кодта ӕхсӕнадӕмон къласы спорты дӕсныйы нормативтӕм. В течение года она превзошла себя. В течение года она выполнила мастер спорта России, и вот сейчас бумаги ее отправляем, отправили уже в Москве. Короче, получила заслуженный этот, мастер спорта международного класса. Аланӕ цыд 6 азы фыццаг хатт спортзалмӕ куы рбацыд ӕмӕ спорты ацы хуызӕй архайын куы райдыдта, уӕд. Йӕ тренер уыд Тъуриты Тенгиз. Йӕ фыццаг уӕлахизтӕ ӕмӕ раст фӕндагыл кӕй слӕууыд, уый куы бамбӕрста, уӕд ӕй ацы хъуыддӕгтӕ сразӕнгард кодтой дзюдойӕ профессионалон хуызы архайын райдайынмӕ ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы тренировкӕ кӕнын райдыдта Гӕбӕраты Автандилы къухдариуӕгады бын. Она показала себя очень достойной, исполнительной и работящей. Она фанатка в спорте, дзюдо. Равных нет у нее. В самом деле, она 2 года кому проигрывала, она и всех, почти всех, ну, наравне с ними сейчас борется. Выигрывает тоже. Есть такие, которые Иванова, там, Владимирова, старшие, которые давно занимаются, и в сборной России давно они, она их побеждает. Спорты ӕнтыстджынӕй архайын ӕмрӕнхъ ма Ӕлборты Алана ахуыр кӕны юристы профессийыл дӕр. Скъола каст фӕуыны фӕстӕ уый сфӕнд кодта дыууӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндонмӕ ахуырмӕ бацӕуын. Алана у нӕ университеты юриспруденцийы факультеты студенткӕ ӕмӕ ма уыцы иу рӕстӕджы ахуыр кӕны Кисловодскы институты физикон культурӕйы факультеты. Ближайшие соревнования у нас будут 23-24 августа в городе Казань. У нас просто нет возможности выехать на международные соревнования, и они нам это проводят как чемпионат Европы. Там будут участвовать Монголия, Азербайджан, вот кто не против России. И я туда буду готовиться сейчас. В день рождения я выступала на первенстве России до 21 года. И так получилось, что у меня и день рождения было, и соревнования. И когда я первая стала, меня и на пьедестале все поздравляли, и все трибуны поздравляли. И вот эта тема запомнилась. Цалдӕр азы тренировкӕты фӕстӕ Алана рамбылдта йӕ ныхмӕлӕуджыты се ппӕты дӕр. Раздӕр-иу кӕмӕ фембӕлд ӕмӕ йӕхицӕй хистӕртӕ чи сты, ахӕмты дӕр. Ныры рӕстӕджы ӕвзонг дзюдоисткӕ архайы Цӕгат Ирыстоны ӕмбырдгонд командӕйы сконды. Ӕрмӕст фӕстаг 2 азы Аланӕн бантыст 15 майданы рамбулын. Уый дарддӕр дӕр тренировкӕ кӕны активонӕй, уымӕн ӕмӕ разӕй сты Олимпион хъӕзтытӕ ӕмӕ йӕ сӕйраг нысан у Олимпион майдан рамбулын. Черкъоты Регина, Коцты Аида, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон». Зӕрдӕхӕлар, уӕзбын ӕмӕ цӕстуарзон адӕймаг. Ахӕмӕй зонынц нӕ республикӕйы сгуыхт журналист Биазырты Роланды йӕ коллегӕтӕ ӕмӕ йе ввахс адӕм. Уый ӕрмӕст хорз журналист нӕу, фӕлӕ ма у фараст чиныджы автор дӕр. Абон Роланд нысан кӕны йӕ 70 азы юбилей, ӕмӕ йын мах дӕр арфӕ кӕнӕм нӕ уацхӕссӕг Биазырты Стеллӕимӕ. Республикӕйы сгуыхт журналист, фыссӕг ӕмӕ хорз адӕймаг абон йӕ райгуырды 70 азы юбилей нысан кӕны газет «Хурзӕрин»-ы рагондӕр кусджытӕй сӕ иу, газеты сӕйраг редакторы хӕдивӕг Биазырты Роланд. Хиуылхӕцгӕ ӕмӕ ӕгъдауджын адӕймаг интервью раттыныл дзӕвгар рӕстӕг нӕ разы кодта. Уый йӕхиуыл ӕмӕ йе нтыстыты фӕдыл дзурын нӕ уарзы. Йӕ ӕнтыстытӕ та Роландӕн цъус не сты. Литературӕ ӕмӕ журналистикӕмӕ йӕ уарзондзинад фӕбӕрӕг, цалынмӕ дзыллон информацион фӕрӕзты кусын нӕ райдыдта, уӕдмӕ. Роланд райгуырд ӕмӕ схъомыл Дзауы районы хӕххон хъӕу Котантойы. Скъолайы ахуыр кӕнгӕйӕ дӕр фидӕны журналист фыста уацтӕ ӕмӕ чысыл радзырдтӕ ӕмӕ сӕ мыхуыр кодта областон ӕмӕ районон газетты фӕрстыл. Змӕсты иу балӕвӕрдтон Дзауы районы газет ссыдис, йӕ ном дӕр Дзау хуындис. Уырдӕм балӕвӕрдтон ӕрмӕст сӕ мыхуыр кодтой, бирӕ чидӕртӕ фыстой. Ӕз дӕр бахӕлӕг кодтон, ӕз дӕр афыстон, мӕнӕн дӕр иу рауагътой. Стӕй рӕстӕг цыди, мӕ уыдон ницыуал фыстой, цыдӕр асайдагъ дӕн скъуыддаг ӕмӕ Дзауы газетмӕ, фӕлӕ мӕнӕ абон кӕм кусын, ис газетмӕ дӕр рарвыстон. Уӕды рӕстӕджы нӕ пединституты педагогон факультетмӕ ахуырмӕ бацӕугӕйӕ дӕр фыссӕджы архайдыл йӕ зӕрдӕ не сивта ӕмӕ йын йӕ уацмыстимӕ ирон чиныгкӕсджытӕ базонгӕ сты 80-ӕм азты райдианы. Уыдонӕй цалдӕр мыхуыр ӕрцыдысты ӕвзонг фысджыты иумӕйаг ӕмбырдгонд «Кӕстӕр арӕх-ы». Уый фӕстӕ кусын айстой газет «Советон Ирыстонмӕ», ныры «Хурзӕрин»-ы редакцимӕ, цыран кусы абон дӕр. Ахуыр фӕдӕн, мӕ тынг фӕндис, цӕмӕй мӕ газетмӕ айстаиккой. Нӕ хъӕуы фӕлвӕрдтой. Уӕд ахӕм закон уыдис, институт куы фӕуой, уӕд хъуамӕ кӕдӕмдӕр дарвитой, мӕ 2 азы бакусай. Моментӕн мӕ никуыдӕм арвыстой, нӕхимӕ баззадтӕн. Уыдис 1980 азы 1 апрелы сайӕн бонӕн. Мӕ сайгӕ нӕ фӕкодтой, сӕгӕй мӕ джабон дӕр кусын. Ирон аив дзырды дӕсны Биазырты Роланд ӕрмӕст журналист нӕу. Йӕ радзырдты ӕмбырдгондтӕ сты сӕрмагонд ныхасы аккаг. Йӕ алы уацмысы дӕр автор бӕстон ӕмӕ зӕрдӕмӕхъаргӕ фыссы ӕхсӕнады хъӕндзинӕдтыл, ӕргом кӕны адӕймаджы миддуне, уымӕн йӕ цард, йӕ зындзинӕдтӕ, йӕ уарзт. Роланд фылдӕр фыссы сатирӕйы жанры, фыссы радзырдтӕ сывӕллӕттӕн дӕр, сӕ иутӕ хаст ӕрцыдысты скъолайы ахуыргӕнӕн чингуытӕм дӕр. Мӕнӕ ныр росӕвджынис нӕуӕг чиныг инназ ме бахастой планы кӕд росӕвӕд. Хуыздӕрӕй мӕм сӕдисӕй уацмысты рымбӕрстгонд ӕмбӕрстгонд дженис ӕвзӕрст уацмысты афтӕ хуыйны. Ӕви ма мӕм ис афтӕ кӕй бадӕттын чиныг хицӕн чингуытӕй кӕй рауадзон, ахӕмтӕ мӕм иу дыууӕ ӕртӕ ис дӕр, фӕлӕ мыхуыр кӕны хъуыддаг цӕмӕн. Роландӕн мыхуыры рацыд фараст чиныджы, фӕлӕ сӕ иуы кӕны уӕлдай хъулон уарзт. Уый у газет «Хурзӕрин-ы фыццаг номыр мыхуыры куы рацыд, ууыл нӕуӕдз азы сыхӕсты бонмӕ фыст. Йӕ коллегӕтӕ йӕ рахуыдтой тынг хорз ӕмбаргӕ адӕймаг. Уый у зӕрдӕхӕлар, уӕзбын ӕмӕ цӕстуарзон адӕймаг, алы хатт дӕр дын бацамондзӕн дӕ хъуыды куыд растдӕр ныффыссай, уый. Ныртӕккӕйы рӕстӕджы иу стӕм хатт кӕуыл сӕмбӕлдзынӕ, ахӕм ирон уӕздан адӕймаг у. Фыццаджыдӕр фыццаг уӕзбын, йӕ хъуыды, мӕнӕ иу дзӕгъӕл ныхас дӕр дзы никуы фехъусдзынӕ. Мӕнӕ искӕй ӕвзӕр кой ракӕна, уый дӕр дзы нӕ фехъусдзынӕ. Куы йӕ кӕна, уӕддӕр ӕй бамбарын кӕндзӕн, ирон адӕммӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Куысты мидӕг йын аргъ нӕй, афтӕ йӕ зӕгъдзыстӕм. Аргъгӕнӕг ын аргъ не скӕндзӕн, уымӕн ӕмӕ куыд журналист, афтӕ дӕр йӕ бынаты, куыд редактор, афтӕ дӕр. Ӕвдӕрзы ххӕст кӕнӕм Хуыцауы сфӕлдыст цӕмӕй ма иохӕм йӕхи куыд фӕнды. Йе сфӕлдыстад адӕмӕн зындгонд у, уымӕн ма цы фыссы, уый фыссы гъӕдджын. Мӕнӕ фӕнды, цӕмӕй ма хаусы хорз фыстытӕ канд йӕхицӕн нӕ, уый ӕхсызгон, фӕлӕ ма ирон адӕмӕн. Мах паддзахадон телерадиокомпани «Ир-ы» кусджытӕ дӕр зӕрдӕбынӕй арфӕ кӕнӕм нӕ коллегӕ Биазырты Роландӕн йӕ райгуырӕн боны цытӕн ӕмӕ йын зӕгъӕм фидар ӕнӕниздзинад ӕмӕ сфӕлдыстадон ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ. Биазырты Стелла Куыдзеты Азӕмӕт Къодоты Лали информацион рауагъд абон. Ма кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дыккӕгӕм августы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй ӕртын ӕхсӕвы 19 градусы, ирд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй ӕртын иу ӕхсӕвы 15 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дон ӕхсӕз ӕхсӕвы 15 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй ӕртын иу ӕхсӕвы 15 градусы. Ирд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй ӕртын иу ӕхсӕвы 20 градусы. Рӕстӕг цӕуы, фӕлӕ нӕ гас кӕнынц зӕрдӕйы хъӕдгӕмттӕ. Августы цаутӕй рацыд 14 азы, фӕлӕ ирон адӕмӕй никуы ферох уыдзӕнис Ирыстоны ныхмӕ Гуырдзыстон цы фыдракӕнд сарӕзта, уый. Уыцы уӕззау бонтӕ ӕрымысӕм мӕ коллегӕ Мамиты Гриимӕ. Ӕз та уын иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтимӕ зӕгъын хӕрзизӕр нӕ радон фембӕлдмӕ.